agus méid tuairt fin dúchlan a bhéim a bhégan, bhí simagum full amach go dé a bhíor alles ag mutir bhil firste agus bhaillethe clia fan Veigeánachas. Tuigim sa gur Veigeánachas ná nuair nach ghlachan tú le ruidir bit hagann sás anamhí agus ní bhain sin cuasaí bí ach aber an cineál smuidú nó de éidir héin ó héobh lethir des mar eile, so is réimteach leathanatá ann. Síú go mé daoine géirí bhéh a bhégan mar gur gohfuil grach úd anmhí agus ná bhfuil a géirí go mé anmhíthe ag follint. Ach go máide sin tá cinna rud fashionanta ag teacht leis sporta agus tá sé de sláintú de ar cosachtaí nar a íhan tú go leor den cinna sin bí. Deirtear go chuir sé go mór le sláinte daoine fudfad an domhan ach nílam cínte an bhfuil sé in dainte cé go bhfuil sé jazz cineál mar ideal aber sin a dhéanamh, but an bhfuil sé in dainte aber ó héobh an cineál talamh tágaing sa tíir seo nó an tíortha eile, ní féidir gachrod ás agus féin sa just bortha cé gur maith an rud é, ní féidir fóil réig thomlan le cuasaí le bí agus le anmhí. Sílim go bhfuil a bhád níos mór ólas sa muoin sin inis agus go dtigean daoine a bhád níos mór marall ar nidir, beidir go bhfuil daoine ag tógó an sim sin in cáte hagann sa bhí. Anis tá daoine ag smuoine a bhád níos mó fuidú tá níos mó cineál éisteacht in san arnal fiolstéineach go bhéirbí. Bí Veigeánach sílim gnéanateach an orda docha céanna in ordíre fredéir gan timpplacht. Maar an orda isce gur gáir úsáid an orda talla a thugann se le hí rudí ás, bíonn siad de chuna pesticide sios ar aon chuma. So I mo bhádal hain í dólan bhfuil dochar ar mór an difriocht idir adrab. Tá meas níos mó gom ar na daoine a héan in fiol agus a héan in táirgí déireachta ná mar tá gom ar an héin. Mar níl sé de bhisneacha gom gan iad ihe, tá si dro bhlasta agus éimiad agus becheart gan iad ihe. Maar tá sé chur brúrómhúr ar an ggóhéal bheith chuir feola ar fáil agus bheith lé leis an irid san bheithíoch.